I am different, not less. Ini ang taramo na ginibong prinsipyo sa buhay kang 43 anyos sa si Jetro Ahero, kan barangay sa Kamalig Albay. May kaninan si Jetro, alagad para sa iya, bako ini kaulangan para maipadagos ang sayang buhay. Sa merkado publikong ini kang Kamalig, nagtatrabaho si Jetro bilang fish vendor. Sakay kang sayang improvised pushcart, nagtsatsaga siyang makabenta nga ni dawa papaano, masustiniran ang sayang mga pangangaipo. Istorya niya, 7 bulan pa sana siya kang tamaan siya ng polio. Aminadong dipisil ang sayang kamugtakan, alagad kay sa pangluyahan, ginibo niya ining kusog hasta naukudan niya ang lumaban sa buhay. Buko para tambay dyan, buko para alat. Magingwa man ako. Mga na yan, dapat din ako para ilang. Ari sa Diyos bagang kwanta. Apwera sa pagsustinir kang sa iyang mga pangangaipo, daiman da nakakalingaw si Jet na maghiras kang sa iyang mga nadedelhensya sa iyang pamilya. Pamilya na enot na nagtubod na kaya niya. Si Nanay Agnes asin ang matuang tugang na si Danton, proud ng gada kay Jetro. Sa ibong kay adakang kanina ni Jetro, nung kaninda ining nahiling na pangluyahaning buot. Mas kiyar siya sa nag-iingwa manggalayon makadilin siya ta. Kaya pa man niya pangaral daw. Maray man ta nag-iingwa nga ni. Kung iba-iba mga para kuha na sana, kung din siya dyan magadun, kung kami sanay man nagataraw. Mga amigo man naman amiga, tiyak nakita man siyang akas naman, tiyak awan siya. Maging ang kapwa tenderang si Charish, asin ang parabakal na si Mary Jane, saludo man sa determinasyon ni Jetro. Para yung dawa ayo kaninan sa buhay, nakatrabaho pa gila yon. Ora ning excuse para di siya maghanap buhay, dawa ayo polio. Deserving siya na, so dapat makatanggap siya ng ano sa gobyerno na makaano lamang siya, so matabangan lamang sa ano niya, ano man ang gusto niya nga gadon. Ang mga siring na paghanga, laom ni Jetro, na maging inspirasyon man ning kapwa niya PWD. Dahil sinda magsuko sa buhay ninda, ilaban. Spirit. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.